Aku adalah penggemar film Saw. Aku Hmm. udah nonton itu dari film Saw 1, yaitu dari 2004, sampai Saw 9, bukan Saw Wow. 9 sih, Spiral, Book of Jigsaw. Aku selalu nonton film-filmnya Saw, dan aku seneng banget film ini, karena Tobin Bell kembali memerankan Jigsaw. Gini, mungkin yang belum pernah nonton, Jigsaw itu sebenarnya adalah sebuah karakter, sebuah ideologi yang dibikin oleh John Kramer.